Rifle LB600B2 o WF600B3. El rifle WF600 es un poco más potente que el LB600. El WF600 tiene 700 FPS de potencia y el LB600 tiene 6000. El WF600 es carga a palanca y el LB600 es a quiebre. Es más cómodo que a palanca y el LB600 es más liviano que el WF600 para tiro recreativo y el WF600 también, pero puedes usar para caza de aves y puedes ser conejo. A mí me gusta más el LB600 ya que es más cómodo. Gracias por ver el video.